Nihin October nithum 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Hakha ah sac nih innchungkhar cazin an lak caah kahdohnak a chuak. October nikhat ah sac nih Myanmar rampi huap in innchungkhar cazin laknak a thawk i Hakha khua sang cheukhat zongah chungkhar min cazin laknak an tuah tiah thawng kan theih. Tualchungmi pakhat nih Hakha ah sac nih chungkhar cazin an lak ruangah a si men lai. Zinglei suimilam pahra le cheu hrawng ah khan palek len lei in meithal kah thawng a thang len tiah a chim. CDF Hakha ṭuanvo ngeitu pakhat nih chungkhar cazin laknak ah a vengtu ralkap pawl kan kah hna. Hliammi an um le um lo fiang in kan thei lo. Chungkhar cazin laknak an pehzulh ahcun kan kah rih ko hna lai tiah RFA thawngzamhnak ah a chim. Sac nih Hakha khua Dolhlun sang le Palek Len sang ah chungkhar cazin laknak an tuah bangin Falam khua sang cheukhat zongah vengtu ralkap pawl he chungkhar min cazin laknak an tuah ve tiah theih a si. Mindat ah sac ralkap nih inn 30 hrawng an khangh chap. Mindat khuami nih an zamtakmi inn 30 hrawng cu sac ralkap nih October nikhat ah an khangh hna tiah thawng kan theih. October nikhat chunhnu suimilam 1 hrawng ah CDF Mindat le sac ralkap kal ah kahdohnak a chuah caah sac ralkap pawl nih Matupi lei kalnak lam cungah a ummi inn pawl an khangh hi a si. Tualchung mi pakhat nih an khangh hramhrammi a si ko. Chun suimilam 12:01 kal ah kahdohnak a chuak i cu dih cun an khangh. Meithat mawṭaw a mongtu zong an um lo caah mei a phittu an um lo tiah a chim. Sac ralkap pawl nih datsi i put in inn pawl an khangh hramhram caah inn 30 hrawng an kaang tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kan hnu August thla le September thla chung zongah Mindat khua inn 40 hrawng cu sac ralkap nih an khangh cang tiah thawng kan theih. Mara ram le Hualngo ram ah sac tuahmi innchungkhar cazin lak an kham. Sac nih tuah a timhmi thimnak caah tiin innchungkhar cazin laknak ah aa termi paohpaoh cu fakpi in dan kan in tat hna lai tiah CDF Mara le CDF Hualngo ram nih ralrin peknak ca an chuah. October nikhat ah sac nih Myanmar ram huap in innchungkhar cazin laknak a thawk i Tidim, Falam le Hakha sang cheukhat zongah min cazin laknak an tuah tiah theih a si. Hualngo ram ah chungkhar min cazin a lami paoh cu fakpi in dantat nan si lai tiah October nikhat ah CDF Hualngo ram nih theihternak a tuah bangin Mara ram zongah sac hruainak in chungkhar min cazin a lami paohpaoh cu kah nan si lai tiah CDF Mara nih October nihnih ah a thanh ve. PDF Zoland le CDF Hakha zong nih Tidim le Hakha ah sac tuahmi chungkhar min cazin laknak ah aa telmi paohpaoh cu dantat nan si lai tiah thawng an rak thanh. KIA hruaimi mizapi ralkap nih khuapi pahnih an lak chap. KIA le Kachin PDF nih Kachin ramkulh chungah a ummi Solo khua le Chiphuai khua cu October nihnih ah tlamtling tein an lak khawh hna tiah theih a si. October nikhat ah Chiphuai khua ah a ummi sac ralkap sakhanpi cu KIA le Kachin PDF nih tlamtling tein an lak i a thaizing October nihnih ah Solo khua zong an lak chap. Chiphuai khua le Solo khua cu KIA le Kachin PDF nih September ni 29 ah khan doh hram an thawk i nili a rauh hnu ah a khuahnih ning in an lak khawh hi a si. Atukum March thla thawk in KIA nih Kachin ramkulh chung i sac ralkap pawl doh hram an thawk hna i nihin ni tiang ah khuapi 11 le ralkap sakhan 200 dengmang an lak khawh cang tiah theih a si.